Ano tawag ko sa mo, madam o sir? Inay na lang. Inay. Ayaw kami inay. Oh, inay. So ano po ang sa tuyang pinag-asahan? Katakot po kang pagapod kan sa tuyang Bikulan ng madalagan para presidente ni Cristo sa tuyang aruna. Hello sa Gabos. Nasasabutan tang padagos na bako pa manini campaign period. And in fact, we still have 3 more days para kita makapadagos kang sa tuyang pagrehistro. So this is not a campaign exercise. Pero buya to sa lang ipabot ang sa tuyang bilog na suporta, daing kabangang suporta sa tunay na ina kang Pilipinas, na daing ibang pigtuturo sa to, kundi kung mamuot sa kapwa, sa tahaw kang kabos sa kadipisilan, pagduduhagi, sa tao kang kabos sa pagtuligsa, and pagmenos sa iyang kakayahan, di siyang reklamo na nagtatabang, nagigibo kang sa iyang mandato, iyang mapakaray ang buhay kang sa tuyang mga katugangan ng mga nangangaipo, lalo na sa laylayan kang lipunan o sa mga nasa gayad kang sa tuyang komunidad. Let Lenny lead! Okay, so ano po ang sa indong mensahe man para po sa mga supporters? Kaya po kan nayang nilibigay sa tuyang Concerted effort ini kang kabos sa sektor kang sa tuyang komunidad ding binutsan na kwarta ang sa tuyang tigada ng vice presidente muluntad din nagtabang sa abot kan makakaya ang mga tao para ipaabot ang suporta asing pagtabang sa tuyang namumuta na vice presidente na soon iyang magiging presidente ng Republika ng Pilipinas. Thank you, thank you.